is what could contend for the goal of the season. Kwa kahida gaciumigire ngucanio cia CECAFA Senior Challenge Cups igakorwo cigikinya muthenya wa ruciu thini wa kiharo gia Kenyatta kaunti ya Machakos. Mbere ya ngucanio ya final gukorwo igithakwo, ngucanio ya gwetha timu namba 3 ni igakorwo igithakwo kuria ni timu ya Uganda magakorwo making'ethanira na timu ya Burundi. Mwenyeji Mngwali anamimina kosi moja na kadari kucheza goalkeeper matatu. Mathaa kenda ngucanio iria yetirwo ni andu ingi ni final ya ngucanio cia CECAFA, timu ya Kenya niyo Harambee Stars magakorwo makirika kiharo gukorwo magithaka na timu ya Zanzibar Heroes. Niguo kuingira thini wa final, timu ya Harambee Stars marakorwo magithie draw ngucanio igiri na marakorwo makihota ngucanio igiri iria makorwo makihota magithaka na timu ya Tanzania au ndimwe na timu ya Rwanda. Nayo timu ya Zanzibar marakorwo makirikia mari namba igiri thutha wa timu ya Kenya thutha wa gukorwo makihota ngucanio igiri. Marakorwo magithie draw ngucanio, marakorwo makihota ngucanio imwe iria makorwo makihotwo ni timu ya Libya. Pachika bao kupitia kwa Abdulaziz Makame. Thini wa semi-final, timu ya Kenya niyo Harambee Stars marakorwo makigatira mwiko wa gukorwo magithaka thini wa final thutha wa gukorwo makihota timu ya Burundi na bao imwe gwa kibugu, bao ya muthaki Yvonne Isuza. Nayo timu ya Zanzibar marakorwo makirikithia uhotani wa bao igiri kwa imwe magithaka na timu ya Uganda Cranes aria niyo atiria ikombe giki na ahotani a ikombe giki maita 14. Omoto. Mbere ya ngucanio ya muthenya wa ruciu, timu icigire cianakorwo cigicemania maita 21 kuria timu ya Kenya ihotete maita 15 magakorwo makihotwo ngucanio 3 nacio ngucanio 3 cigakorwo cigithie draw. Hamis! Wala! Timu ya Kenya ni ahotani a gikombe giki maita 6, nayo timu ya Zanzibar ni ahotani a gikombe giki rita rimwe. Timu ya Kenya ria mwisho gukorwo makihota gikombe giki kwari mwaka wa 2013 kuria makorirwo makihota gikombe giki guku mucini wa Nairobi riria mari thi wa kocha Adel Amrouche magithaka na timu ya Sudan. La pili kwa Zanzibar Heroes.